Oke teman-teman, karena kolam ini diguyur hujan sekitar 4 jam yang lalu, jadi sebagai ganti pakan pelet, saya memberikan pakan alternatif ya. Ini berupa daun talas dan juga daun kangkung teman-teman. Jadi di sini saya kasih ya, ada sedikit ya, bisalah untuk memberi makan satu kali ya untuk ikan gurame saya. Karena saya untuk mencari pakan daun talasnya terkendala cuaca ya, karena hujan jadi nggak bisa keluar. Jadi saya ambil daun talas yang ada di sekitar rumah saja teman-teman. Yang penting bisa dijadikan pakan alternatif untuk ikan gurame saya.